Siseh, kan hmaika i a dirmi hi cu tuchan mino le mi tampi nih cun kan theih kan hngalh dihmi si i a min hmanh hi van chim awk hmanh khi a haumi khi si lem ti lo. E, Lian Lian, tuzaan ah lunglawm tein Chin kan in don timi khi te hika hmun i van chim ka duh. E, Lian Lian hi 2023 lio ah Artist of the Years a kan ngah piak tu zong si. Cun tuzaan zong ah kan hmaika te rak chuak ṭhan i amah hmuh dawr hi mipi tampi an rak chuakmi zong kha kan hmuh an cung kan i lawm tuk. E, atu cu he aa dot nih a se har mi te an halnak caan si ta rih lai. Lian tu he Mizoram he na voi khat ratnak su te na rak ruah ning he aa lo ma na ruah ning bantuk in khan thil ta a cang ma na nuam ma? Si ramthawknak bik ah Chin Tube 2024 Lawngtlai an tuahnak ah hlasa ding an ka sawm ve caah Chin Tube cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Chin Tube zong he mino tete kanmah bantuk a cawisangtu foundation maw an si caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Na bia halmi cu Mizoram he ka phan bal lo. Cun ka ngakchia tein US ka phak tikah khin ka ruah ning ah khin ka ruah ning khi chim awk zong ka thei lo nain ka phak tak ahcun kaa nuam tuk. Tlang le fing le tlang te pawl ka hmuh tikah aa dang tuk tikah khin a ṭhang zong ṭhangcho tuk i kaa nuam tuk ka si ko. Cun aa dawh zong aa dawh tuk. Eh, tutan i na rat lio zong ah hin te ralzam sin le kan unau ralṭha kan ralkap pawl hna sin zong a tlong ta ti kan theih i mah na tlawn na hmuhmi i na feeling te te na hmuh hna ning le na feeling te kha tlawmpal te na kan chim kho hnga maw? Ah, yeah, mah mah kong ah khan keimah zong hi tam tuk hi ka lungthin ah ka thlen. Mino kan si ve bantuk kanmah thi tete kanmah na ngakchia deuh. Hriamnam tlaih in kan ram caah nan nunnak pek tik an i doh tikah khin keimah caah cun anmah tu khi kan ai ka idol bantuk ka hmuh hna i an nuh zong ka nuam tuk motorcycle hna ka let 125 ci motorcycle hna ka let i si rak kan zuam piak ko law nanmah kan in bochan ko hna timi kha chim ka duh. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk.